Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иумиаг ахуырадон уагдӕтты ахуыры процесс ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл президентӕн хыгъд радта ахуырады министр. Нӕ бӕстӕйы тӕрхондонмӕ тӕрхонгӕнджытӕ снысан кӕнынц фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты президиумы радон рабадты. Егъау у йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ фӕндараст кодта инӕлар-майор Тедеты Улифаны. Ахуыразы фӕстиуджытӕ ӕмӕ рауагъдон мадзӕлттӕ. Ӕппӕт ацы фарстыты фӕдыл ахуырады министр Гасситы Натали хыгъд радта президент Бибылты Анатолийӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уӕлдай хъусдар аздӕхта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладон фарстытӕм. Ныхас ма цыд ахуыры системӕйы ног программӕтӕ ныббиноныг кӕнын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтыл. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Ахуырады министр Гасситы Натали нӕ бӕстӕйы президентӕн хыгъд радта нӕ республикӕйы скъолаты ацы ахуыр азы цахӕм фӕстиуджытимӕ фӕуд кӕнынц, уый тыххӕй. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы скъолаты ахуыр кӕнынц 6256 ахуыргӕнинаджы. Ацы аз иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ дӕтдзысты ӕхсӕз ӕмӕ фарастӕм къласонтӕ та фондз фӕлварӕны. В 11 классе, точнее выпускном, 6 экзаменов. Причем 4 это обязательные экзамены. Это русский язык. Мы впервые в этом году ввели сочинение. И они обязательно сдают астинский язык и обязательно сдают астинскую литературу. Плюс математику. Дальше идут два экзамена на выбор, на выбор детей. В девятом классе у нас тоже выпускной класс пять экзаменов. Там три обязательных экзамена, опять-таки осетинский, русский, математика и два экзамена на выбор. Ацы аз ма нӕ республикӕйы скъолатӕ каст фӕуыдзысты 465 рауагъдоны. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын ӕхсӕзӕм майы. Ахуырады кусджытӕ рауагъдон бал фыццаг фӕнд кодтой фӕлварӕнты хӕдфӕстӕ дыууынӕм июны ауадзын, фӕлӕ йӕ ахастой дыууын ӕртыккӕгӕм июнмӕ. Президент Гасситы Наталийы хъуыды аздӕхта рауагъдон ӕмӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕм ӕмӕ банысан кодта, цӕмӕй мачи хъуамӕ дызӕрдыг кӕна фӕлварӕнтӕ раст кӕй ацыдысты, ууыл. Вот это самая главная задача для вас, для нас, для всех, для того, чтобы не было тех проблем, которые, к сожалению, у нас были, что человек сдал, его почему-то не отпустили там по каким-то причинам, чтобы каждый родитель, каждый выпускник знал, поступил, значит, поступил по знаниям. Почему я об этом говорю? Потому что очень много родителей сегодня уже обращаются ко мне и за помощью, и чтобы я перед кем-то походатайствовал и так далее. Я бы не хотел, чтобы мы судьбы детей превращали от желания президента, министра там, или какого-то другого официального лица. Судьба ребенка, она должна принадлежать ему самому, и этой судьбой он должен распоряжаться сам. Поступил – учись. Не поступил – готовься, поступай в следующем году. Это тоже не трагедия, если ребенок поступит там в следующем. Но справедливо. Бибылты Анатоли сӕрмагонд хъусдард аздӕхта сывӕллӕтты монон ӕмӕ ӕгъдауыл хъомыладмӕ. Ацы хъуыддаджы сӕйраг нысаниуӕг лӕвӕрд цӕуы бинонтӕм, фӕлӕ ныры рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл скъола ӕмӕ бинонтӕ хъуамӕ кусой иумӕ. Очень много упущений не со стороны учителей, а со стороны нас, родителей. Мы почему-то всю ответственность воспитания наших детей возлагаем на наших учителей, на наших преподавателей. Я считаю, это огромной ошибкой обвинять школу, обвинять учителей в ненадлежащем внимании к нашим детям. Я бы очень хотел, чтобы на это тоже обратили внимание. Обращаюсь, конечно, к директорам школ, чтобы собрания, родительские собрания, они проводились, может быть, почаще. Работа учитель, родитель, дирекция, семья, дирекция школы, семья, она должна быть абсолютно связанной. Тогда мы в большей степени не получим тех негативных, не будем получать тех негативных моментов, которые, конечно, не хотелось, чтобы они были в нашей жизни. Фембӕлды фӕуды Президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн сӕ арфӕйаг ӕмӕ стыр куысты тыххӕй ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддаджы. Конечно же, огромное спасибо нашим учителям за их работу. Вам спасибо. Я уверен, что задачи, которые амбициозные, задачи, которые вы ставите для себя, для учителей наших, для школ, они это будут достигать. И по вашему докладу видно, что и уровень образования, и уровень подготовки наших детей, он существенно повышается. Это не может не радовать, и я вам в этом в дальнейшем желаю, конечно же, успехов. Гасситы Натали президентӕн ӕрдзырдта Ахуырады министрады дарддӕры плӕнтты тыххӕй, уӕлдайдӕр ахуырады системӕйы ног программӕтӕ ныббиноныг кӕныныл. Министр куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ нӕ скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ хайад фӕисынц алыхуызон ӕхсӕнадӕмон конкурсты ӕмӕ сӕхи равдисынц аккагӕй. Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, куыд нӕ ахуырдзау фӕсивӕдмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр паддзахады ӕрдыгӕй цӕудзӕнис ӕмбӕлон хъусдард ӕмӕ ӕххуыс. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта национ ӕфсадӕн. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ дӕр, афтӕ зӕгъӕн ис Тедеты Улифанӕй. Хӕстон архӕйдтыты ветеран ӕмӕ куырыхон къухдариуӕггӕнӕджы абон Иры дзыллӕ афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ йӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Тедеты Улифан уыд курдиатджын хӕстон адӕймаг, кӕцы стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Хӕстон архайдтыты ветеран, курдиатджын къухдариуӕггӕнӕг, йӕ рӕстӕджы ӕмӕ йӕ къухдариуӕгадӕй арӕзт цыд нӕ республикӕйы национ ӕфсад. Хӕстон кадртӕ хъомыл кӕнӕй дарддӕр ма Улифан бирӕ куыста республикӕйы ног арӕзт гарзджын тыхты закъонадон базӕ саразыны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Совет цы барамынд райста, уымӕ гӕсгӕ цадӕггай сфидар сты нӕ гарзджын тыхтӕ. Уый бирӕ сарӕзта, цӕмӕй бацӕттӕ ӕрцыдаиккой ӕфсӕддон билеттӕ ӕмӕ республикӕйы ӕфсӕддон инфраструктурӕ фӕхуыздӕр уыдаид. Ӕппӕт ветеранты номӕй митингы раныхас кодта Уалыты Гайоз. Хсӕв дӕр ын нӕ уыди ӕмӕ йын бон дӕр нӕ уыди. Йӕ хъуыды уыдис ӕрмӕстдӕр уый, куыд балӕггад кӕнон ма адӕмӕн, куыд сӕ бахъахъхъӕнӕм хӕст куы райдайа, уӕд. Ӕмӕ сӕ ӕрцыди рӕстӕг ӕмӕ хӕст райдыдта. Тох кодта ӕмӕ арӕзта алцыдӕр, цӕмӕйдӕриддӕр алцы бӕстӕ куы бахъӕуа, уӕд ӕй бахъахъхъӕной нӕ лӕппутӕ, нӕ хорз адӕм, нӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Кӕд Улифан зындгонд адӕймаг уыд, уӕддӕр уыд хуымӕтӕг. Алы хатт дӕр райзӕрдӕ ӕмбӕлд адӕмыл. Хӕларзӕрдӕ адӕймаг, кӕимӕ фӕнды ныхасгӕнгӕ дӕр уыд хиуылхӕцӕг ӕмӕ уӕздан, ӕмӕ йын уый тыххӕй кад кодтой адӕм. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гассеты Ибрагимы барамындмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис Тедеты Улифаны баныгӕныны фӕдыл ӕмӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райса республикӕйы хъахъхъӕнынады министр. Тедеты Улифаны йе нусон бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕныны рӕстӕджы йӕ табӕты уӕлхъус лӕууыд хъахъхъӕнынады министрады цытджын къараул. Тедеты Улифан хорзӕхджын уыд Советон Цӕдисы ӕмӕ нӕ республикӕйы паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕй, лӕвӕрд ын ӕрцыдис инӕлар-майоры чин. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны национ ӕфсады сырӕзты хъуыддагмӕ Тедеты Улифан цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн стыр аргъ кӕны нӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Немногие знают, что у Лифана Елезовича была и личная трагедия, когда его сын, тоже офицер вооруженных сил Советского Союза, трагически погиб. Он отодвинул вот это горе, проявил себя действительно как патриот, действительно как офицер, действительно как человек, которому не безразлична судьба своего народа, не безразлична судьба его республики. Это человек, который один из первых призвал взять в руки оружие и встать напротив врага. Советон ӕфсады рӕнхъыты ӕртын азӕй фылдӕр баслужбӕ кӕныны тыххӕй Тедеты Улифан хорзӕхджын ӕрцыд Советон Цӕдис ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бирӕ майдантӕ ӕмӕ ордентӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы тӕрхондоны тӕрхонгӕнджытӕ снысан кӕнын ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ ласын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын, стӕй льготон кредитты фӕдыл законы проекты фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд парламенты президиумы радон рабадты. Депутаттӕ ма ӕркастысты ӕндӕр актуалон фарстытӕм дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕуӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ ӕрмӕг. Парламенты президиумы радон рабадты растыл нымад ӕрцыдысты уӕлдӕр ӕмӕ Цхинвалы горӕты тӕрхондӕттӕн тӕрхонгӕнджытӕ снысан кӕныны фӕдыл цы кандидатурӕтӕ бавдыст ӕрцыдысты, уыдон. Парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Нона ӕрдзырдта кандидатты биографитӕ ӕмӕ сӕ куыствӕндагыл. Уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнджытӕй Чъыбылты Алан ӕмӕ Плиты Аланы, уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕгӕй та Хацырты Виолетайы снысан кӕныны фарст нымад ӕрцыд хорзыл. Цхинвалы горӕты тӕрхондонӕн сӕрдарӕй снысан кӕныны тыххӕй та раразмӕгонд ӕрцыд Тыбылты Иналы кандидатурӕ. Уымӕй дарддӕр ма бавдыст ӕрцыдысты Брыкалова Мадина, Кокойты Оксана ӕмӕ Сиукъаты Фатимайы кандидатурӕтӕ. Депутаттӕ ма раразмӕ кодтой горӕты тӕрхондоны сӕрдар Козаты Зарина ӕмӕ горӕты тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕг Собаты Григори сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар кӕныны фарст дӕр. Они освобождаются по собственному желанию. То есть, когда был объявлен конкурс на участие, то есть на возможность работы в городском суде, вышеупомянутые лица уже не участвовали в конкурсе, не претендовали, поэтому вопросов как бы по тому, что это представлено мной или не мной, или какое-то политическое решение, об этом говорить не приходится. Поэтому, если есть возможность для того, чтобы мы назначили, сформировали новый состав городского суда, конечно же, нам прежде нужно освободить от должности тех лиц, которые уже не будут с нами работать дальше. Депутаттӕ растыл банымадтой ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ ласын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын, афтӕ ма дохтырты ӕнӕснысангӕнгӕ препарат лирикӕ пайда кӕныны фӕдыл административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинады фӕдыл закъонмӕ цы ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд, уыдон. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ растыл нымайы закъон кӕй фӕкарздӕр уой, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы территорийыл психотропон препараттӕ парахат кӕныны тыххӕй ныры рӕстӕджы хъӕуы ӕрмӕстдӕр ивар бафидын, фӕлӕ ныр ивындзинӕдтӕ йӕм бахӕссыны фӕстӕ закъон ист куы рцӕуа, уӕд ахӕм адӕймӕгты хӕсдзысты уголовон бӕрндзинад дӕр. От него наши дети становятся зависимыми наркоманами. А те, кто их распространяет, они являются врагами народа, народа. И я считаю, абсолютно уверен, что если пойдет, что с ними нужно поступать так, как с врагами народа, а не иначе. А вот в последнее время появились, значит, сигналы о том, что уже около школ появились, начали появляться распространители. В некоторых ночных аптеках можно абсолютно купить спокойно этот препарат. Так продолжаться не может. Я бы, честно говоря, еще бы ужесточил это. Крайне бы ужесточил. Президиумы рабадты бирӕ фарстытӕ сывзӕрын кодта чысыл амалиуӕгад льготон кредитты фӕдыл законы проект. Экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ кредиттӕ дӕттыны механизм лӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыд законы. Бавдисгӕ бизнес-проекттӕм ӕркӕсдзӕн экономикон райрӕзты министрады цы сӕрмагонд совет арӕзт ӕрцыд, уым. Афтӕмӕй цы проекттӕ равзӕрст ӕрцӕуой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты ӕфснайӕн банкмӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ амалиуӕггӕнӕгӕн йӕ бон уыдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсын. Фӕлӕ къорд депутаттӕ фӕндон бахастой, цӕмӕй ма закъоныл ноджыдӕр бакуыстӕуа. Ацы фарст кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн парламенты сессийы. Депутаттӕ ма растыл банымадтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сербаг республикӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕныны фӕдыл закъон дӕр. Козаты Дзерассӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Знон изӕрдӕ сахатмӕ ввахс Цхинвалӕй Знауырмӕ фӕндагыл Тъбеты хъӕумӕ ввахс ӕрцыд уӕззау фӕндагон-транспортон цау. Рог автомашинӕйы шофыр Знауыры районы цӕрӕг Къозонты Инал нӕ фӕцарӕхст ӕмӕ машинӕ ахауд фӕндаджы иннӕ фарсмӕ, ис дзы уды зиан дӕр. Нӕ исӕн къордӕн паддзахадон автоинспекцийы куыд загътой, афтӕмӕй аварийы аххосаг рабӕрӕг кӕныны нысанӕн ныртӕккӕ уагъд цӕуынц оперативон мадзӕлттӕ. Машинӕйы бадтысты дыууӕ адӕймаджы шофыр йӕхӕдӕг ӕмӕ бӕлццон, уыдон цыдысты Знауыры рдӕм. Аварийы фӕстӕ фыдбылызы бахауджыты тагъд ӕххуысы дохтыртӕ фӕхӕццӕ кодтой республикон рынчындонмӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн шофыр Къозонты Инал йӕхимӕ ӕнӕрцӕугӕ амард. Бӕлццон Болататы Нукърийӕн дохтыртӕ бакодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Уый тыххӕй нын радзырдта хирург-травматолог Хуыбиаты Николай. Состояние было тяжелое. При осмотре имеется переломы вывих области правого голеностопного сустава. На месте оказана помощь с устранением имеющейся деформации области правого голеностопного сустава, наложена гипсовая лангета и назначено лечение. В данное время состояние удовлетворительное, получает лечение. Паддзахадон автоинспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан нӕ исӕн къордӕн радзырдта, ныртӕккӕ Цхинвалы районы автоинспекци кӕй уадзы фӕткхалӕн цауты аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕрцыд уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ. За рулем пьяным не сидел, это факт, потому что его, когда он ехал сюда, его остановили было на посту Авнев. Баурӕдтой, уыщан федтой, ez ilyen dokumentán федтой, лӕппу росаг нӕ уыди. Мӕ чи мӕ, даже вот его родственники все говорят, что он в тот день вообще не выпил дола. Нӕдӕр там нозгӕ бакодта, нӕдӕр там ничего. Хороший день, наши несчастный случай, шедис долларов, я считаю это случаем то, что человек погиб, махӕн трагедия дола. Махӕн не одымаг. Смерть одного человека это тоже приравнивается дола. Четыре зарплату бывает. Джиоты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, авари гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцыдаид фӕндагыл ӕмбӕлон нысӕнттӕ кӕй нӕй, уый аххосагӕн. Фӕлӕ уыдон нырма сты ӕрмӕстдӕр развӕлгъау хатдзӕгтӕ. Аххосаг рабӕрӕг уыдзӕн Цхинвалы районы автоинспекцийы хъуыддаг бӕстонӕй куы раргом кӕна, уӕд. Он отвлекся как-то или что-то, или большая скорость была. Это мы должны все установить, мы осветить нам. Видите, это было дознание Цхинвальский район, не установить, конечно, мы будем ждать, что мы шайт херши выше ДТП. Нӕ республикӕйы автомашинӕты нымӕц бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Паддзахадон автоинспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан сиды шофыртӕм, цӕмӕй уой лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ хӕст кӕной ӕмбӕлон фӕткойтӕ. И каждый водитель поймет сам, что, нарушая правила дорожного движения, он сделает ахӕм сорочем с нами трагедия машевдженис, хъуамӕ ӕмбарӕм, хъуамӕ алы адӕймаг дӕр ӕмбара. Вот шофер та хъуамӕ хатой, превышая скорость, дола, он может такое что-то сделать, йӕхи дӕр хицауджынимӕ, дола близких своих, мы должны, каждый должен довести до ума, что нӕй гӕнӕн авто, нӕй гӕнӕн тынг шӕвӕн, нӕй гӕнӕн дола шӕвӕн скоростной режим, мы должны дола соблюдать, мӕ росыгӕй, хъуамӕ ма бадой. Вот это самое главное. Автоинспекцийы кусджытӕ цыфӕнды куыст ма кӕной, уӕддӕр алы шофырмӕ хъусдарын зын у. Алчидӕр нӕ хъуамӕ архайа йӕхи ӕмӕ стӕй ӕндӕрты цард ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Дыууӕ бонмӕ басгӕрстой фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр. Зӕрдӕйы низтӕй рынчын сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын, стӕй не мбӕстӕгтӕн медицинон ӕххуысы фадӕттӕ рауӕрӕх кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг дохтыртӕ. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ма специалист ӕрцыд бын ӕрӕвӕрдта дарддӕры ӕнтыстджын ӕмкуысткӕнынадӕн дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады Бакулевы номыл зӕрдӕ дадзинты хирургийы национ медицинон басгарынӕдты центры дохтыртӕ ӕмӕ консультаци радтой зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низӕй чи тыхсы, уыцы рынчынтӕн. Дыууӕ боны дӕргъы уыдонӕн бантыст фӕндзай сывӕллоны басгарын. Ӕрцӕуӕг дохтырты координатор уыд медицинон зонӕдты кандидат, нӕ республикӕйы сгуыхт дохтыр Тадтаты Людмила. Осмотрено около 90 детей. У нас на учете по республике состоит на 1 января 2018 года 60 детей с врожденными пороками сердца. Из них оперированных 41. Всем детям с пороками, это всем детям этим с 60 был, они были все оповещены это о приезде наших специалистов. И все, буквально все, кто находится на данный момент в городе, они все проконсультированы. Даже одна девочка тяжелая была проконсультирована вчера на дому. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ фыццаг бон равзӕрстой авд сывӕллоны, кӕцытӕн хъӕуы зӕрдӕйы операци скӕнын, ӕмӕ сӕ куыст адарддӕр кодтой дыккаг бон дӕр. Трое детей, мальчики, школьники, с синдромом Вольфа Паркинсона Уайта, который был им диагностирован во время всеобщей диспансеризации детского населения. По всей видимости, они тоже поедут в Бакулево и будут проходить соответствующее лечение. Все дети, которые к нам обратились, все проконсультированы. Родители получили исчерпывающие ответы на все интересующие их вопросы. Вот так вот плодотворно вот эти дни мы работаем. Дохтырты ӕрцыды сӕйраг нысан у, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной кардиологон хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы адӕмы. Здесь мы, наверное, за сегодняшний день проконсультировали уже где-то порядка там 90 детей абсолютно разных возрастов, начиная там от нескольких там месяцев, года и выше, там до 15 лет. По Патологиям, которые по заболеваниям, которые там мы консультируем. Здесь речь идет о дефектах межпредсердной перегородки, дефекты межжелудочковой перегородки, более сложные пороки, транспозиции магистральных артерий, там были больные с тетрадой Фалло, есть определенный контингент больных, которые уже оперированы там в нашем центре, которые требуют какого-то там динамического наблюдения. Консультацитӕ цы рынчынтӕн радтой, уыдон ӕнӕниздзинадмӕ нырӕй фӕстӕмӕ сӕ хъус дардзысты центры специалисттӕ ӕмӕ сӕ искӕмӕ фарст куы фӕзына, уӕд йӕ бон уыдзӕн Уӕрӕсейаг медицинон центры специалисттӕм телефоны бадзурын. Те больные, которые консультированы нами, они составляется список с номерами телефонов, у них будут наши координаты, они могут нам звонить, если какие-то вопросы появляются. То есть дальнейшая судьба этих пациентов, она будет отслеживаться вплоть там до выписки, то есть на каком они этапе, как пролечились, все ли хорошо. В принципе, как бы практически до выписки дальнейшие рекомендации, конечно, они будут тоже даваться. Боны дыккаг ӕмбисы та дохтыртӕ райстой хистӕр кары адӕмы, кӕцытӕ тыхсынц зӕрдӕнизтӕй. Республикон рынчындоны кардиологийы хайады сӕргълӕууӕг Хъороты Светлана банысан кодта, зӕгъгӕ нӕ дохтыртӕ развӕлгъау бацӕттӕ кодтой, операци саразын кӕмӕн хъӕуы, уыцы рынчынты. Мы передали им перечень, список наших больных, больные, которые после консервативной терапии нуждаются уже во вмешательствах, и этих условий у нас нету. Они осмотрели все наши документы. Из всех больных мы уже более 30-40 из взрослого населения на сегодняшний день уже заказали на апрель, май и июнь. Это больные со стенокардией, которые нужна обязательно коронарография и с последующим или стентированием, или шунтированием. Один больной у нас будет подготавливаться на аортокоронарное шунтирование. Нӕ дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг специалистты ӕрцыдимӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыд уыдонимӕ сӕ дарддӕры ӕнтыстджын ӕмкуысткӕнынадӕн. Основная масса наших больных – это нарушение ритма сердца различного характера, и они у нас все время находятся на антиаритмической терапии, но они повторяются, эти приступы, и потому такие больные подлежат уже радиочастотной абляции. Вот такая категория больных тоже у нас записана к ним. И я думаю, что это очень хорошее начало нашего контакта с ними. И я думаю, что для наших больных это очень хорошая будет помощь, если они уже сделают. Потому что это очень чревато и опасно для жизни. И они, хотя и находятся на этой терапии, но частые срывы ритма сердца очень опасны и в плане инсульта, в плане инфаркта, и даже в плане внезапной смерти. Так что мы очень довольны и будем дальше с ними тоже поддерживать контакт. Уӕрӕсейаг дохтырты ӕрцыд организацигонд ӕрцыд не мбӕстӕгтӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаг рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад цы политикӕ уадзы, уый фӕлгӕтты. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Хӕдзары арӕзтадмӕ цалдӕр азы размӕ ӕрӕвнӕлдтой, фӕлӕ бинонтӕ абоны онг дӕр цӕрынц аварион хӕдзары. Сатихъары хъӕуккаг Дыгъуызты бинонтӕн 2010 азы бахъыгдард сӕ цӕрӕнуат. Бирӕ фенхъӕлмӕ кастысты йӕ арӕзтадмӕ, фӕлӕ сын нырма дӕр арӕзт нӕ фӕцис. Цӕрынц бынтон тыхст ӕмӕ ӕвзӕр уавӕрты. Бинонтӕм абон фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕмӕ ныхас кодта хӕдзары хицауимӕ. Тыгъуызты Владимир райгуырд ӕмӕ схъомыл Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы. Ам цӕры ныр дӕр йӕ бинонтимӕ, хъомыл кӕны йӕ сывӕллӕтты, аразы йӕ цард. Йӕ сомбон ӕмӕ йӕ кӕстӕрты цард дӕр уыны ӕмӕ бӕтты йӕ райгуырӕн хъӕуимӕ. Владимир 1989 азӕй фӕстӕмӕ хайад иста гуырдзыимӕ ныхмӕлӕудты. 2010 азы хӕсты рӕстӕджы уымӕн знаджы нӕмыгӕй ныппырх йӕ хӕдзар. Ацы хӕдзӕрттӕ сты, йӕ бон йӕхицӕн хӕдзар аразын кӕмӕн нӕ уыди, уыдонӕн арӕзт. Пӕты фыццаг афтӕ райдыдтой, фӕлӕ уыдысты ӕхсӕз хӕдзары, стӕй сӕм бафтыдтой бирӕ-бирӕ сӕ скодтой. Мах фыццаг списокты уыдыстӕм, фӕлӕ сӕм стӕй та райдыдтой ӕндӕр тӕфтаммӕ, мах фӕсте аззадыстӕм. Пӕт фӕстагмӕ ӕз баззадтӕн списокы. Мӕнӕн куы ластой материал алцыдӕр, уӕд цардгӕ фӕластой фӕйнӕрдӕм. Нымадам иннӕтӕ сырӕзтой, дадам сымах сырӕздзысты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Сатихъары хъӕуы бирӕ хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд. Сарӕзтой хӕдзӕрттӕ ам чи нӕ цард, уыдонӕн дӕр. Владимирӕн дӕр, куыд арӕнмӕ ӕввахс цӕрӕгӕн, афтӕ сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ райдыдтой хӕдзар аразын. Ӕмӕ кӕд йӕ фӕзуат стыр нӕ уыд, уӕддӕр бинонтӕ радысты, цин кодтой. Кусджытӕй бацыдысты, фӕлӕууыдысты, мӕ ницы нӕдӕр сын мызд бафыстой, куыд ӕмбӕлди, афтӕ кусджытӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн сын ӕндӕр нӕ уыди, радихгонд сын нӕ уыди ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Иу куы ӕрбарвыстой мӕ адӕнӕй, йын уый сараздзӕн, йын та уый сараздзӕн, иу фондз лӕг скодтой. Фӕстаг мӕм бафтыдтой, уӕлӕ Эвересты кусджытӕ ӕрбакодтой, фӕстагмӕ мӕ адӕм нӕ куыримӕ сараздзыстӕм. Уыдон дӕр та фӕсайдтой мӕ абон иу афтӕ мӕнӕ нӕ лӕууы нарыстӕй. Уӕдӕй рацыд ӕртӕ азы ӕмӕ абон дӕр хӕдзар лӕууы ӕрдӕгарӕзтӕй. Йӕ саразыныл куыстой цалдӕр подрядчикы ӕмӕ генподрядон организаци, ӕмӕ сӕ алчидӕр архайдта йӕхирдыгонау йӕ саразыныл, фӕлӕ уӕддӕр хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ фӕккуырсыд. Ӕппӕты фыццаг куы ӕрбацыдысты, уӕд ӕрбаластой ӕддӕмӕ, дам, немӕ дӕ къух ӕрфысс, сараздзыстӕм, дам, нӕ, дам, дӕ фӕсайдзыстӕм. Задимаг лӕууӕн, мӕхӕдӕг ныхас куы зӕгъон, уӕд хъуа дӕ ныхас хицау уай. Ам мах бирӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтам, мӕхӕдӕг дӕр стройкӕты куыстон. Уый мах цалынмӕ кӕронмӕ фесты, уӕдмӕ нӕдӕр сӕ къух ӕрфыссын кодтам, нӕдӕр ӕппындӕр ницы. Фӕлӕ адон та загътой, уӕ къухтӕ дам ӕрфыстой, дам сараздзыстӕм. Мӕ ӕрфыстам нӕ къухтӕ мӕ. Нӕ стӕй нӕ бар куыстам акодтой мӕ. Уый адыл афардӕг сты. Абон Дыгъуызты бинонтӕ цӕрынц аварион ныккӕлынӕввонг чи у, ахӕм агъуысты. Бинонтӕ сты цыбыркъух. Сӕ кӕстӕртӕ сты ахуырдзаутӕ ӕмӕ цардыл ныххӕссынц. Нал баззад ахӕм инстанци, уыдон кӕмӕ ӕмӕ кӕдӕм нӕ бахъаст кодтой, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнӕг нӕй. Фӕнды, цӕмӕй мын гыццыл исты ӕххуыс кӕна нӕ президент, мӕ хъуыддагмӕ ӕркӕса, мӕ уавӕрӕн бацӕуа. Алчидӕр дзы бузныг у, ӕз дӕр дзы бузныг дӕр рӕстӕг ам бирӕ кӕмӕндӕрты баххуыс кодта, нырма президент дӕр куыннӕ уыди, уӕд. Мӕ дзы иуылдӕр йӕ ныхасы хицау кӕй у, уый тыххӕй мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын мӕ уавӕр фена ӕмӕ мын баххуыс кӕна, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тыхст бинонтӕ нал зонынц, кӕмӕ ма бахъаст кӕной, уый. Сӕ иунӕг ныфс ма у нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕххуысмӕ. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕртӕ сызгъӕрин, цыппар ӕвзист ӕмӕ ӕхсӕз бронзӕ майданы рамбылдтой Ирыстоны хъӕбысхӕсты скъолайы минӕвӕрттӕ дыууын азы онг богалты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты горӕт Смоленскы. Ерыстӕ ӕртыккаг призон бынат бацахста цхинвайлаг богал Бекъойты Вадим дӕр. Уый архайдта иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы цыппар хатты рахызт гаузмӕ ӕмӕ ӕртӕ хатты фӕуӕлахиз. Вадимы Цхинвалы тренировкӕ кодтой Хъесаты Петр ӕмӕ Багаты Вадим. Мӕскуыйы та тренер у Уӕрӕсейы ӕфсӕддон ӕфсӕддонты централон спортивон клубы сӕйраг тренер Мӕргъиты Анатоли. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕв 6 градусы. Ирд боныхъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕнудӕс ӕхсӕвы дӕс градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы дӕс градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй нудӕс ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕн уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон комкоммӕ эфиры уазӕг кӕй уыдзӕнис мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Ӕз та уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.